سەرۆکی ئەمریکا ساڵانە وتاری خۆی لەبەردەم هەردوو خانەی کۆنگرێسی ئەمریکادا پێشکەش دەکا، واتە لەبەردەم ئەندامانی ئەنجومەنی نوێنەران و ئەندامانی سیناتیشدا بە ئامادەبوونی ئەندامانی دادگای باڵای ئەمریکا و ئەندامانی کابینەی بەڕێوبەرایەتیش. وتارەکەی ئەمساڵی سەرۆک بایدن کە تایبەت بوو بە ڕەوشی وڵات لە ساڵی هەڵبژاردنی سەرۆکایەتیدایە و جۆ بایدن بۆ خۆیشی تا ئێستا وەک بەربژێری سەرەکی دیموکراتەکان لێی دەڕوانرێت بۆ ئەم هەڵبژاردنەی سەرۆکایەتی ئەمریکا. سیروان قەچۆ میوانی ستۆدیۆی چاوی واشنتنە. سیروان جارێکی کەش زۆر سپاس بۆ ئامادە بوون. ئەمەوێ ئەمەوێ بزانم وتاری ساڵانەی خۆی بەکارهێنا سەرۆک بایدن بۆ دەستپێکردنی هەڵمەتی هەڵبژاردن بە شێوەیەکی فەرمی؟ ڕاستە بەڵێ گەلەک سپاس یانی بەری هەر تشتی ئەو ئەو یەک بکار ئانی نە بە شێوەی نە بە شێوەیەکی فەرمی لێ گەلەک شرۆڤەکاران گۆت کۆڤا دەستپێکا بە تایبەت پشتی هەفتەیە چوو پشتی ڕۆژە Super Tuesday یان سێشەما تایبەت هات کۆ ئێدی دیار بوو ترامپ دبە بەربژارێ سەرەکی یێ کۆماریان پشتی تایبەت پشتی کۆ نیکی هێلی بەربژارا وی یان ڕکابەرا وی یا سەرەکە ژ کێبرکێ دەرکەت. بایدن پڕانیا گۆتارا خوە بە تایبەت گاڤا بەحسا سیاسەتێن بەرفرەه دکر کو دڤان سێ ساڵێ داوی دە کریە 13 جاران بەحسا ترامپ کرد بێی کو ناڤێ ترامپ بێژە یانی 13 جارا گۆت سەرۆکێ بەری من سەرۆکێ بەری من ئەڤایا ژی گرینگیا وێکێ دکۆ ئێدی نها بە فەرمی کێبرکا سەرۆکاتیا ئەمریکا یا مژدارێ ئێدی ناڤبرا ترامپ و بایدن دەی بڵێ. سیروان یەکێ لە خاڵە سەرنجڕاکێشەکان بەڕاستی ئەوە بوو باسی لە دۆسێی تەمەن کرد سەرۆک بایدن نەیگوت پیرە بەس وتی گەنجیش نییە ئەمە ئەمە چەندێک دەنگدەری ئەمەریکای دڵنیا کردەوە چەندێک بۆ مایەی کەمبوونەوەی ئەو ئەو جۆرە ڕەخنانەی کە لە بایدن دەگیرا بۆ ئەوەی کە تەمەنی زۆرە. یانی بایدن و کەمپەینا وی و تیما وی نها ئێدی دزانن کو ئەڤ مەسەلا تەمەن ئێدی بویە پرسگرێکەک نە تەنێ ژ بۆ ئەم بێژن وەکو کارتەکە فشارێ یان کارتەکە هەلبژاردنێ کو کۆماری بکارتین لێ بگشتی دموکرات ژی بەحسا وێ دکن و دەنگدەرێ ئەمریکی بگشتی بەحسا وێ یەکێ دکن ژ بەر لۆ ئەوەی بایدن هەر بەحسا ڤێ یەکێ بکە وەکو تە گۆت بەڵێن د گۆتارا خوە د گۆت کو وەختا ئەز گەلەکی گەنج بووم گەلەکا ڕەخنە لمت کرد و گۆت گەل کەسەکی زێدە گەنج د هین وەختا کو د سیناتۆێ د وەکو سیناتۆر سیناتۆرەکی گەنج و پشتی وێ گۆ نها مەزن بووی گۆ ژ من گۆتن ت گەلەکی پیرێ لێ مەسەلا کارێ م و سیاسەتێ م و و بڕێڤەبرنا ڤێ ڕێڤەبریا هان ت پەیوەندیا وێ bi temen tune ye, siyasetê min siyasetnî baş in û ez ê li ser wê yekê berdewam bikim. Yanî wî çax li ser wê yekê kir ku peywendî di navbera temen û û başbûna kar wekû serok û wekû siyasetmedar tune ye û ji xwe yanî dibêjin jî yanî demokrat niha li ser wê yekê dilîzin ku her kes behsa temenê Biden dike lê kes behsa temenê Trump nake ku Trump tenê bi çar sala ji Biden biçûktir e bi temen yanî ew niha 77 salî ji ber lo xaleke girîng e bilên yek ji rawergirtin hefteya bûrî ku derbarê vê pirsgirêkê ev pirsgirêka te ev pirsa te behsa wê kir mesela temenê Biden gelo ji bo dengderan dibe pirsgirêk yek ji ew rawergirtinên ku hatin kirin gotin ku na heta radeyekê ew ê ne pirsgirêk be. Ev yek tenê du rojan piştî gotara salane ya Biden hate pêşkêşkirin. Li ser wê xala te jî behs kir ku Biden bi zanabûn mesela temenê xwe, pirsgirêka li ser temenê xwe wekû dose bi kar anî. Ne ne bi awayekî wekû propaganda û ne bi şêweyekî negatîv jî helbet. Ji ber lo gelek di rawergirtin yanî gelek dibêjin di dema pêş de wê Biden wê behsa temenê xwe bike lê bi şêweyekî ji bo berjewendiya xwe. لە پاش وتاری ساڵانەی سەرۆک State of the Union هەڵبژاردنی بەراییش هەبوو لە لە چوار ستان و ناوچەیەک لە لە ئەمریکادا. بەرێ یانی ئەڤ ژی تەنێ وێ پشت یانی لەسەر وێ یەکێ تەکەز بکەن کو ئێدی هەردوو هەم کۆماریش خوە لە هەنێک جهان ئەم بێژن primary نە یان هەلبژارتنێ بەرەیی یان ژی پێش هەلبژارتن و لە هەنێک جهێ دن caucus ن کو ئەو بخۆ ژی پارتی بخۆ یانی ئەم بێژن دەنگدانا پارتیێ بخۆیە وێ تەنێ زیاد زێدەکردنا هەژمارێن delegate یان نوێنەرێن کو di kongreyên komarî û demokratan de beşdar bin bilen ji ber ku niha gihiştiye wê qonaxê û her kes dizane ku heta kongreya kongreya Partiya Komarî meha hefta pêk tê tîrmehê û ya demokratan jî di tebaxê pêk tê an ku meha heşta û her kes dizane ku ji niha heya wê çaxê her du kandîdên serekî li ser wê yekê wê çawa heta ji wan karibe di nav bingehên giştî yên civata Amerîkî de bixebitin, ne tenê bingehên partiya xwe. Karekî karekî Trump zêdetir heye ku te dît hefteya çûyî jî me behsa wê kir ku ew piştgirên Nikki Haley jî bi alî xwe de bînin, ew ê ku deng danê li dijî Trump bûn û deng dan Haley heta qonaxa dawî berî ku Haley ji kêbirkê derkeve. Lê ji ya ji wê girîngtir ew e ku niha êdî rawergirtin dibêjin hêdî hêdî her du kandîd nêzîkî hev dibin belên heta vê heta vê qonaxê jî piraniya جیاوازیەک wan هەبوو rast e. جا بۆیە ئەمێ ئەمێ من پرسیارێکە لەوە لێ بکەم یانی بە گشتی کە سەیری ڕاوەرگرتنە گشتیەکان دەکەین لە ئەمریکادا کە کراون لەسەر هەردوو کاندید بە گشتی ئەتوانین بڵێین جۆ بایدن نزیکەی 39% ی بەدەست هێناوە هەرچی دانۆڵد ترامپیشە نزیکەی 42%. 42. 39 بە 42 ئەمە مانای ئەوە نییە هیچ یەکێ لە کاندیدەکان 50 زایدیشیان هەبێ. ڕاستە. ئەمە چۆن ڕەنگە داتۆ لە کۆنگرەکانیانە؟ یعنی ئەv ji xwe ev jî yek ji pirsgirêkên ku divê her du kempên li ser bixebitin û helbet behsa wê yekê dikin ku ji niha heya meha 11 belên wext heye ku li ser wê yekê kar bikin ku ew rêje ez dibêjim yani rawgirtin wê giş niha heya wê çaxê di wê astê dibimînin ji ber ku her kes dizane mebesta min heta kongreyên partiyê heta ku bi fermî bibin berbijarên partiya xwe wê rawergirtin wê di vê astê dibimînin ji ber ku em ji bîr nekin gelek demokrat jî hebûn ku li dijî Biden derketin dema ku wekû nimûne li Montana wekû wîlayet li nav hilbijartinên demokratan her wiha li Michigan ku gelek dijî Biden derketin bi taybet Ereb bûn Misilman bûn ew ê ku ji siyasetên Biden hember İsraîl û hember rewşa ku li Xezza dibe nerazî ne li ser wê li ser wan aliyan bixebitin yani demokratên ku dibe ku deng nedin yan piştgiriyê nedin hilbijartinên giştî de û her wiha komariyên ku piştgiriya Trump nakin. بایدن و ترامپیش یەک ئەوی تریان گوناهبارەکە بەوەی کە هەڕەشە و مەترسییە بۆ سەر دیموکراتی. ڕاستە. هەر ئەمە جیاوازییەکەی نێوانیانە لە سیاسەتەکانیانە؟ سەدی سەد نا بەڵێن. گەلێک تشت هەن divê em bêjin. Gelek tişt hene siyaset niha ji ber ku di ecendeya rojeva siyasî ya Amerîka de yek ji wan mesela sînor û koçberiyê belên. Em tev dizanin ku her du partî û ragihandin li Amerîka bi giştî behsa wê yekê dike ku krîzek, qeyranek li ser sînor heye. Helbet qeyran li aliyên rastê dibêjin qeyraneke mezin û û bi tirse û divê parastina Amerîka were kirin. Li aliyê din demokrat hene. Lê ez dikarim bi kurtî bêjim belên wexta min nemayê mesela koçberiyê xaleke hevbeş ku her du behsa wê dikin. Mesela mesela aboriyê lê xala ku wan cuda dikin piştgiriya Amerîka siyaseta derve û piştgiriya Amerîka bo Ukrayna û her wiha piştgiriya Amerîka û rola wê di NATOyê de. ئاماژە بەوەش دەکرێت پشتگیری ئەمریکای هەتا ئێستا بۆ بۆ دۆسێی ئۆکراین لەوە ئەچێ کەمێک کاریگەرییە بێ بەسەر دەنگدانەوە بۆ بایدن. سەدی سەد. ئەڤ ya ev yek xaleke girîng e bi taybet ji ber ku em ji bîr nekin di kongrêsê de heyan ha Biden nikarîbû ku wê piştgiriyê bisogir bike ji ber ku gelek komarî li kongrês dijî piştgiriya Ukrayna ne û ev ya wê xaleke girîng bi ji niha heta heya November. سیروان زۆر سپاس دەکەم. Gelek spas بڵێ. هەر بژی. ئەڵبەتە ئازیزانم سپاسی بێ پایانم بۆ ئێوەی خۆشەویستە کە تا ئێستا لەگەڵماندا بوون تا هەفتەی ئایندە چاوێکی نوێی واشنتن ڕێز و خۆشەویستی ستافی بەرنامە هەروەها هی خۆیشم بەڵێن ساڵح پەسەند بفەرموون هەر لە خۆشیا جێتان بێڵین.